Manipur gi ngamkhaida illegal immigrants amadi narco terrorists changlakpa thinggadaba adu Assam Rifles ta sinakhibadagi thingbadi lairedana Proxy Army sing hondok honjin gi mateng tawduna laikhre. India da thajaba thamlubadagi ngasidi Manipur machoi tare haina Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMI gi convener YK Dhiren na phongdokre. Wafamasi ngasi COCOMI gi mityeng makhada proxy war khudakta lepu cookie terrorist sing gi mathakta crackdown taw. Wahang tareki paukhum lengak na piyu haiduna kameng amadi sekmai da pangthokiba mifamda phongdokhibani. COCOMI awang sekmai branch na sinduna awang sekmai SC Development Committee Hall amadi nongchup kameng nupi samas mayrapai bina Imphal West ki kameng Community Hall da miyamna mifam pangthoktuna khongjang changsinki. Maduda YK Dhiren na hai Manipur gi ngamkhai ngak pahaiba si tarai bithabak na ti adubu ngamkhai ngakhan ba asi Assam Rifles ta sinakhibadagi ningthina ngakpagi mahut illegal immigrant kaya changsilakpada athingba pikhide. Narco terrorist kaya lansinduna lamdamasida landaraklaba fawbada khangsin usinadana leiri. India lengak na thadokpa Proxy Army na kusi tawbada ngasi fawba kana amatana thingba ngamdri. Masi Manipur bu India na ngakti senbigani haiduna India da thajaba pithoklubadagi fibamasi tarakpani. Aikhoigi iramda masi aikhoina ngakchabagi wakhalon amadi thawrang adu laukhatriba makhaya sigumba kaya asi thengna khigani. Yelhaumi furup nungsi chana na hingminaramba kaya ngasidi narco terrorist sing na mihat mipun chothabada natana khaibum tahanna basu honarakli. Masida yelhau furup aikoi khudingmakna kari tawgani haiba asi achetpa firep tu lawminaba mathau tai. Masigi mathakta India lenga ki kahen mathawong miyamne irang lefalu Proxy Army sizinaba lepo haina laurabasu tasin usinadana makoigi oiba aronba agenda amagi makhada tamthiba thawong chatharakliba asi malemgi mamangda ikaifam thoi. External force kaya sizinaduna Manipur thugaina ba honarabasu yelhaw furup singna amatto oina lepminabada makoigi namlaw lenga ki thawong adu maithianba ngamgani haiki.